Morning. Good morning, kwa ino nonse. Yes, wafikanso Sapota mkulu di program imene ya Sapota nditu. Kodi maule mukuti bwanji. Kodi mkaka mudaka mwabe nanga iya MaBanker mukuti bwanji. Ndelero ntiti munotu muli longweso. Kufuna kuona kufuna kumva kodi MaBanker akuti bwanji tuti za game to imene. Iya MaBanker manati ateka zikofolo kuma iya chimodzi chamba kupita. Kuti nanga masapota akuti tu bwanji. Ndezo sezo zili mu program imene ya Sapota ndipo muli ndine Sapota mkulu George Apulianpi. Paulendo walero ndiye daso ndi madalo yaito amene ndifuna iya iyeyo aonesese kuti kodi zinthu ziyenda bwanji achicho aenda bwanji nditu. Unali ulendo owawa pa Bingo Stadium pamene ife MaBanker tinaona zokoma. Wina aliyesaba nina kuti game imeneyi tiwina. Abalanzanga George Apulianpi pa program imene ya Sapota ndipo kuti pasira program imene ndi Airtel. Akamuna amene adatibwesera chiko chimene chicha Airtel Top 8. Abalanzanga bwanji tiyambe moto. Program yake tutimene ya Sapota iya pitirapo tukuchezapo kumvapo iya ito zina ndi zina iya amene maule iya kusangala kuti iya iwo kwa pakuno poka tisalateni bwanji tionenso kuti mkulu wina amene amayikonda Silver akuti bwanji to za game to imene kodi tipita ku koti kapena ayi ndeti sanacheze ndi akamuna ali pamenepa bwanji timveza mkulu amene MaBanker waurali. MaBankers? Yes. What happened? That game is not a nice game. Why? Because of that ref is a very bad person. Because I will not be better one bit. So in English? That ref is a fifth. Yes. Anatibera. So anatibera pachizungu ndiya? Anatibera pachichewa pachizungu. He take out. He's a fifth because he's still. Pachichewa ndi wakuba. Pachizungu is a fifth. Yes. Yes. Anatibera pachichewa pachizungu. Come on. In English. Yes. Munazina nitlabanji. Ngadena tunasapota akulako komanso ikonda Silver Strikers. Sinajilandirepo. Simunajilandirepo. Pachizungu pachichewa ife masapota akulu siri nazilandire bwino bonga ngata Silver. Papa pachichewa pachizungu. The supporters of Silver Strikers like us, we are not happy with that decision, that game, because we lose it, but it's not that game we can lose it. But the ref is a very bad person. What has he done? You see there, we have a lot of problems that game because anakwera bullets pachichewa pachizungu is the support of Nyansa people. Pachichewa anakwera bullets pachizungu is the support of big bullets. Pachizungu okay. Awa anakwera basi kupita kudetsa. Pachizungu is a support of Udetsa. No. Pachichewa anakwera bullets pachizungu. Maiwala. Pepani, right? Yeah. Koma zinapoitika, right? Yeah. Pepani. Pambili. Mina tipange chonje. Mwati pepeso. Isi kukwana. Sina kandi iti kabereka ikwana.
chabwino iya kunenapo kwa Sapota to amene tuchamamuona iya ku stadium atazipenta za silver ndithu eti kodi ase tikanena kuti 8,888 top 8 mapeseza top 8 nde 8,888 pali madigit angati lambi angati ninapo zoma kwana 10 right pa 8,888 pali madigit mo akuzokwana ngati 10 iya kunena to kwa nkolo to amene iya tetendende iya kumvapo kodi anthu anazilandira bwanji to zimenezi ndi chitsogolo cha silver ndi chotani apapo chitsogolo chake njono tilimbikile kuti titenge DNA tisafoke yes ife tikwapempherera zikhozi ngati zapita tsopano apapo ndi zikhozi ziwiri zapita koma ife tikane titenga zingati zonse kodi mbochanu tilimobe mu Castelo Castelo tikwene mapitilira sinangana changu anatibera koma anayuza mabwere oti siya koma tsopano munthu wankulu ukansumire mwana pali nzero pameneyo mwana ngatwala kuitsa ni mama kasamulidwa amakata amayenera kasumulidwa kuti alandire chilango ndefe tiyendera za backdoor za kukoti kodi pita timamenyera pa kukoti kapena timamenyera pa ground pachandilamulo paliponse pamakhala malamulo we use the law of court yes. To do what? To make a decision because that team is a fifth anatibere fifth timu yanji mene imene taikanate tulutsaka chakana kasi kodi zinatuluka ndiyana ndimafana amene ana osakhwima iyayi nkhani yake tonti imene kuti ana osakhwima ati silipa ina yakawinira ku court kuti isewereso ati sanatuluke tu mu chikho chimenechi koma iya ndayisisopereka chipepeso tete chipepeso kulu wanga transport iya transport program yake tu ndimene ya Sapota zabwino akuluakulu maule MaBanker MaBanker kodi inu ndi awa ife anyerere kumeneko hapana ife nyerere inu ndi acha nyerere sikanga tizoveka mosiyana inu ndi achani manoma achani manoma ndi mwati nyerere manoma nyerere ndizo mwezi chimangopoti manoma amachokera dera lake planta tabwera ndi pafupi ndimukanga ndimumukaika pali zokwiya somene papa sima imene mukudya papa kodi igula mmemo kamene la nsima mbele ndi sima ka sima sono tikamayankhula tusilimafuna kuti tikuyankhula kena kusomo zitafuna tamdisiyani kale tiyankhule mwapeze nanga tioneso za mkati ati mati table manners so nkulanga chimene mwavala chindi chani helmet avala cha helmet inu mati ya helmet ndi zinthu ziwiri zosiyana nanga inu ndi awa mati ndi chani mene helmet so sima iyi ngati nyama iyi sinanga mukuijira koyende mukuija ngati mafruits kapena ma vegetables mukuija ngati nyama basi iya ndi ngati mafruits kapena ma vegetables sinanga muija koyende simuija pa nyumba siba fruits so siba vegetable akuija ngati cha fruits kapena vegetable ngati ma vegetable chifukwa choti akujera kucha kuenda uchile anakhala kuija ku nyumba anakaija ngati cha fruits koma panopoti nyama imene akuijera koyenda akuija ngati chani ma vegetable ndio iya kunena to kwa kamuna tu amene akuti nyama imene ili apa akuija ngati ma vegetables chifukwa choti akuijera kuchani koyenda koma yomwe anakhala kujera kunyumba anaija ngati cha ma vegetables koma chifukwa choti akujera kuna kuija ngati cha ma fruits ndithu iya nkhani yake tu ndi imene achicho meita upangana nawo anthu zabwino zabwino basi nyama imene
imene inyama imene silanga akuidya kunoko koende akuidya ngati fruit kapena vegetable Akudya ngati vegetable. akudya ngati chani Vegetable. akudya ngati vegetable komana khala akuidya pa nyumba bweza akudya ngati chani ngati fruit right chabe program yake ndi imene ya Sapota kucheza hapo kumvapo so timu ndepa chapani cha timu mwatia si timu imene masapota Ari Sapota timu niliwa. komama paka chani Basa kama ngukonda zaje zamapempero. Zamapempero tatepa senkodi verse imodzi ya Bible Yohana 14 verse 1. Mtimani sakurika mukubya mulungu kubanine ineso. Pauri nyumba yake tanga limo malo kama mbili. Acha ndi iluma kubya sabulu kuwapi terekeze pale maBible 31 maBible 31 kodi maBible 31 ndichosepo maBible 13 asala panga 13 asala 20 asala boja 27 yeah pa 31 you suppose 13 no asala 17 but 20 but 31 you suppose 13 asala 17 mapaka chanene mapaka kapasa inu ndolemere mpana mapaka kapasa asekazika mala mozi mapaka cha kapasa kodi pataya lanjika chapama kama waya cha amaenda chonchacha timatema cha maje maspokes ikakhala imodzi spokes zikakhapo ziwiri maspokes ndito imene ndicha ndi 5 spoko ikakhala imodzi ndicha zikakhapo 5 cha 5 spoko iyayi program yake ndi imene ya Sapota kungochezapo kuva ndi manoma somati manoma ine no bullets ndino bullets tasangala bwanji kuti tagwera inewo ndilosangala chifukwa kuti timu ya bullets yatenga chikho cha Airtel top 8 silinakwere koma mwachindunji tawina matala inu kumeneko inu ndachani ine ine ndino maganyu tabwera okay masapota timu imene maganyu ineyo masapota timu ya maganyu ndiye ndiliyo kodi imene masapota ine ndi ya bullets ndiye ndino maganyu tilimodzi nesama ndipusa zoti kuti mapanga chani funso nelo ja masapota ja ndino achani ndino achani ndinapusa kuti ja funso nati bwanji ndino achani ndenu ndimati ja ndino ine bullets kodi akocha atunda pasuwa mukona kuti tipanga bwanji chisogolo chimene ligi titenga ligi ya tene mukapena iti kodi pacha tini maligi angati maligi sina mwina kapena timu ine chende chani English Premiership pali tenemu ndi pali ligi ya tenemu ina inapita ligi ya Airtel inapita chani inapita so ndija HDF kodi yakuleka ndi awo ligi ya chani HDF kodi HDF munali matimu angati Airtel mwalanga Airtel 8 iyi ya HDF amasena matimu ake ati achisodzera kapena amayi achisodzera osati ingata china bullets yasamwata amayi kapena achisodzera kodi angasamayi kodi opposite ya amayi ndi chisodzera iya opposite ya amayi ndi chisodzera ndithu iya matimu nkula inu masapota timu yanji noma mukapita kunja Chess. Jani? Chess. Kodi chess munena chess ya draft kamena chess ya bao. Chess imamenya mpira kunja timu kunja imamenya kuti kunja dziko lanji
England. Ai ambasa ne ina amanena poza timu chama cha Manchester mamba Namba. Imachokera kuti Ku England. Spelling yake ndija Manchester. Spelling yake Manchester. Spelling ya Manchester United. Okay. M N Mungane kabena timu ya England ya pomwepa tunena za Manchester wina inu matchani ichadi ingi ya England. Timu ya Manchester United Manchester City imene timu imachokera kuti wakulu Manchester City imachokera timu ya ziko lanji uyiwalina kuti England. Ndiuza ni spelling yake ndimene akuichula apa pai atibanji akuti MAN ndiye sindikuziziwa iyi ati MAN ndiye sindikuziziwa za MAN nanga za England mimachula inu sachokera kuti anana za England ndani ineyo awa ine ndakufuza ni za England ati nandi awa ndani ndipase ni spelling ya Manchester in England awa kuti England inuyo ndemuti ndi England iyayi timu ya Manchester City mukabwera kunoko masabira timu yanji ine Bullets mukapita kunja Manchester United Manchester imachokera kuti ku England yeko ya ndemu mukabwera kuno mati masabira timu yanji ine ni masapota Bullets kuno kumalayo kuno mukapita kunja sinimapita kunjako program yake ndimene ya Sapota kuchezapo kuendapo iya wadi ati osiyana iya tendende tendone soti anthu ena akuti tubanji tu zampirato umene iya tende iya kuendapo tu mumpanipani amene mutu kuno ku Lilongwe ndithu ngati yake ndio mene ya mpira wa pamalawi kuti matimu ni masapota chani zabwino kulanga maule chisangalo chili bwana chisangalalo Chicho chisangalalo chambire kugwera maule kugwera iya so kugwera zinali za ntchito kuti chikho chanji menja chinali chikho cha top 8 Airtel kuti spelling 8 ndi chani spelling ya 8 yachichewa mfuna munene chani ya 8 mufuna ningolemba 8 yo kapena mfuna 8 wakota amene mu spelling ya 8 njani ningokulembera 8 yo ende ndilemba ba sindikudziwa mfuna ndilemba hapo spelling yake ni mene amene 8 simwati 8 spelling ya 8 ndi mene amene ndi 8 ya spelling yake ndi mene inamfuna spelling yake ilipo ya 8 ATI spelling ya jani ya 8 ya kulu atipasa spelling ya 8 imene itikuona pamene panditu komaso kutipasa spelling ya 8 ndi AT chani ATI maule tu amene kutipasa zabwino kumeneko kodi aida ujandayo zabwino timu pachandijani aida wa Bullets chisangalo chili bwanji chisangalo kuti tinagwera ndinakasangalala rumpangalo tinawina kali Bullets inata kodi patient angamenye odwas ugent guardian akamenye odwas sizingate Bullets inamenya odwas amati inata koma kule bile kunja akaipanga admitted akati akafuna akaipange chani admitted ati wa Bullets amafuna kuti akaipange admitted ndithu iya tendende tentonesa kuti ena akuti bwanji za game imene koma iyayi koma kuti iyayi akusangalala maule tu amene kuti iyayi game imene anayiwina yes Airtel top 8 chipikisano cha Airtel top 8 leya tidakaliwa muno mu Lilongwe bwanji tiveso zabwino zabwino mkulu wangu ule mwana kumene mkulu zikwenda Zikuenda mkulu wanga zikoneka nkhope zinazosangalala zinazo bwanji
timanena kuti ife manoma titenga ziko follow season imene zonadi makochi ndele akoti kubwera yeah masapota saluza ine sitingaluza koma makochi amene akumabwera ku Wanderers pena pake kumakhala against ndi Wanderers nchifukwa chake taona kuti makochi awo osatithandiza koma sapota saluza nde akuti ndisanamalize jambo la okay jambo yes muntu wankulu imana kuti sapota saluza ngati fe masapota amaite mukulu Wanderers titi kuluza tili bwinobwino ndipo titi kutentha iyayi koma pena makochi amene akumabwera ku Wanderers ndikuona ngati akumakhala ndi against ndi Wanderers ndi amene afuna kuti achitisokoneza masapota koma masapota tili bwinobwino ndithodi kulu wanga nakuza timu iyi ndiyodwala timu ya Wanderers muchatana makuza ena top 8 titenga dzikho zonse awa makocha amba timu yodwala imamenya 5-0 ablazi munthu osakugwira ntchito kuti ananyia 5 amene ananyia Wanderers akuti timu ikudwala ikumawina 5-0 ndi imene ikudwala awa amenyedwa atu yatelo top 8 pa silver ndi silver pa bingo amenyedwa yatelo top 8 andana amene awa bulesiyo sali bwino yatenga ndi silver chikho chija neba ndo abalika mamonda neba mutu sukugwira yatenga ndi silver mafuna itenge bulesi ina chini mafuna itenge bulesi yatenga ndi silver silver ndi imene imamenya bwino ndi akuti omenya bwino amaluza kodi kochi wathu ali kuti kwaenda bwanji atinapatia galimoto azasiya meke mwasi ndichimetane nazo kumakocha timu ija ndi against masapota okhandwa amaisiya makochi wathawa sana tawe kochi alipo koma nani anathawa uyuso wathawa waiona timu ija ndi akuona anthu osa makocha ndi against pinga njira zonse zili bwinobwino koma maneba phuma funa panga against ndi bullets ne bullets ndi timu yaikulu iya nkhani yake tunti imene iyo muchana anenera anthu amene watipaleweja tinacheza nawo ndipo ananena kuti zonse tiwina zonse sitiyendera koma iya tinoti zinthu sizinayende mene zinaliriro ndithu iya tili mwamba mukuona kuti chokera memba tili mwamba kuno town kuopa Nyerere ati Nyerere zalowa pansi Nyerere zili bwinobwino chazinalowe pansi sikuli zikho ziwiri kubwera kuli TNM imene tikufuna kuti ife titenge ndipo ili pamphuno ndiye kuli Castelo yonse ndrama zochuluka kuposa zimene atenga makapewa ndrama zambiri kwambiri kuposa zimene atenga makapewa atenga zochepa ife tenga times 2 ndipo ndrama zambiri zimambira ku Wanderers 100 million tikuyang'ana pamba 100 osati ma 20 akugawana awa ndi ana agawane ma 20 ife titenga zitizo ife titenga 100 million kutekota kunene na ife kuteko pa namba 2 Super League baja tikubwerapo ife zikho Castelo kulankhula aiti kutenga akuzungukhalira manoma akudandaula kulira kuteka pa ndikulira akuti manoma akudandaula abalanzanga tentendendebe tife anthu ena kuti akoteto bwanji ndathokoza akuluakulu ndi chipepeso kodi chipepeso napa sakale chipepeso kodi awa ndine okala chipepeso ndani mukuona trouser imene avalai ndine ndili musungola magazi amaule trouser avalai wanda chipepeso ndani ina ndi jotromani zamadolo wachiyawo matala ndathokoza kodi wachiyawo spelling wachiyawo ndicha wachiyawo spelling yake ndicha mufuna ndinene spelling wachiyawo ma spelling oti ali kumbuyo muwerenge ine munduze ine ine ndine na bwaje spelling ndo kumbuyo ndi ine masonga maona ndo balika amene tunti wachiyawo iya kufotokozapo ziwiri start kuti program yake ndimene ya Sapota kwenda endapo kuona kuti zinthu zili bwanji mwathawi zonse George Brilliant tetendendebe tione uno iya kuchoka to mbalina ya Lilongwe kubweraso to mbalina ya Lilongwe ndithu kuonaonapo ndithu kuona mabize amene wandithu iya MaBanker kapena chani ine bana MaBanker basi MaBanker amene kulira to MaBanker ati kulira matala zabwino ino ndiye pasapota time Bullet. Bullet. masapota cha Bullets. Bullets nde tango neno ti inch pitches Inchi biggest. masapota bullets Bullet. munene kuti chani inch Inchi bullet.
inchi pitches wasanduka inchi bullets mwati chani inchi bullets soporas okay ndeti pange mano ndirize tapakani iyayi likwetu sinati muluzi iyayi koma singakwanitsa mano ndato masangala bwanji kuti bullets yatenga Airtel top 8 ndikusangala kwambiri bullets tenge top 8 ine ndio sangala kwambiri kodi ingakwanise kutenga top 8 bullets ikoze yoteka izatengapo koma yoteka chaka chimene natenga top 8 inaliti bullets okay top bullets top bullets chake mosaphunzira koma iko ineyo top bullets njofunikira kwambiri na bullets njofunikira top chani bullets iya akuti amatala ati bullets yatenga top bullets zabino kaene tazira ndira bwanji zimezi chasa zitizo top 8 kuti chapita amene basi zimachitika ndiye ukhale wa bullets ukhalenso wa Man City nyengo yowawa basi zimachitika chabuliya akuti nyengo yowawa achicho iya mwina akapati amayi zabwino mayanga zabwino iya nkhani yaketu ndi imeneyitu kuno kumataba kusika kuchezapo ndi anthu osiyana ndithu iyayi wawa ukoma matala zabwino inu ndeyati ine walira ndani walira bwanasi walira mwina kapena ndasokoneza ndiye spelling walira ndiya w inu ndiyawa dzina lanu alidziwa spelling yawa lanu dzina ndinda tapeka kaya spelling yayo wewe peka yako chicho walira spelling yake ya inopeka ni ani spelling yako JIJO w matala baje mkhale malo amodzi w a okay Ngasa maduta oda. Inuru mavira. So bwana walia. Bwana walia. Spelling walia marjan W ja. W R E Y spelling ya jani mene walia spelling ya walia tu amene timu masabala jani maule chisangalo chanu ndicho chiwani chisangalo nendi jamye wimenya wa silver tasangala chisogolo cha bullets ndicho jani chisogolo cha bullets ndio apa ndi tachipatsano mphamvu auti top 8 auti top cha top 8 kodi apa 8888 pali madigit angati 8888 pali madigit angati full madigit angati full 8 full mwamva awalia pa 8888 top 8 pali madigit angati madigit figurate kapena digital figurate matja figure kapena digital nambala kapena digital ilibe point imene ilibe chani point ilibe point ndichani 8 chani 8888 ilibe chani point ilibe imene ili ni madigit anga ilibe akuzokhala manambala I think mwali wanji kuyambira kuti ili ni madigit angati 8888 8800 manamba ngala kwa tena sima milioni amene ndio ndangati mabilioni amene ai akuti 8888 ili ni madigito mabilioni kapena mamilioni mabilioni namba ya kwa figuration ya kwa ndipo sasa zote hao ninazo ngapese kuno
Kulanga ndatokoza kusangala na kwambiri maule swali pano maule ndenda mbili maule na atine iya monga inu maule tabwera kusangala iya tinanena na bomba ndiye bwerani anthu amakana maule amakana asante sana pamwekola asante sana program yake tu imene ya Sapota kucheza hapo sababu inokulanga Sapota timu yanchi Bullets. Bullets mkolosa wewe ndi Bullets T-shirt yake ndimene. T-shirt yake ndimene. Di T-shirt ya Bullets imene. Top 8. Air top 8. Spelling air 8 ndija 80. D E I G H T. Ndatokoza iya nkulu tu amene nditu iya nkulanga ndatokoza tweti mwachene tatembenukani akutiza chani za madolo ine ndifuna ine mukhale dolo panopo ndifuna mukhale cha dolo panopo ya nde spelling za madolo mutu spelling ya za madolo ndikupaseni mwina so tutonjezere za madolo zedi ino ndi awa zedi o D dika ino ndi awa ya iyi ndendivulire tu ndivulire jijo ndivala rundine kodi ino ndi awa banji ndiyankweka ndi awa kai kodi kulaka ino mamba ya kulaka yes zachani za madolo spelling za madolo zedi T kodi ino ndi awa kulanga kodi ino ndi awa banji tapita mukakhala yapopo mpagezani zomukata ndedi iya program yake tu imene ya Sapota tinabwera ndi chipewa chimene kuti munthu achene kumazikuoneka ngati zinthu zavuta nditu za madolo ZO limene tiopera ndipangatu sose mupanga cha ZO emu kodi ZA emu o Chena what? Zedi emu D O ala o iya program yake tu imene ya Sapota chingira amene anakantenga nkulu amene komokanga titu zavuta konkulanga 8888 ali ndi madigit angati madigit chabwino iya top 8888 ali ndi madigit 8 ali ndi madigit anga 4 Steven iya ali ndi madigit Steven ndithu kunenda kwangu 7 ali ndi madigit angati 8888 ali ndi madigit angati 7 spelling digit ndibwa digital spelling 8000 koma ndi madigit angati 7 iya 8888 ali madigito 7 iya ndinaisesa kuti chipewa chimene chindichite iya wina walephera ndithu chententente zabwino kulanga zabwino mwafala chana glove glove mwafala glove yes tone alipo angati awidi ndi mwafala chani glove
yes kubwera soto kuno ku Devil Street kufuna kukumvapo kuti anthu akuti chani tamvako mbali ina ya Lilongwe kumatabwa komanso kubwera ku Devil Street kufuna kumva umeneko iya tisayiwale kuti program iya tinapeza zabwino mani zabwino zabwino wide zabwino zikwenda mwasangala banji weekend iyi kuti taigwera Silver ayi kuimenya noti kuigwera kuigwera kumene kucha sindagwera kuma kuimenya kuimenya iya kulutu amene akuti ayi kuimenya Silver osati kuigwera inu masapota chani nde berimeni masapota da kali berimeni masapota inu mene Isinde zampira wali kumanzere. Ndi kumanzere kumanja ndi chani ndi simba amene wajana ndi siyoza urasiwa jamu wa Silver ndo bemelete iya ndithu tu iya monga ngati ayatero kusangalala kumwaza ndithu asono zabwino titangovula nawo chimechi chitione chane monga ngati niyo kufuna kukuchani monga ngati weni tapona nitione iya tisayiwale tumecha tinaonera ku Bingu Stadium kodi nanga pamenepa zikhala bwanji ndithu iya kodi ndi flag imene kodi kuno timati Devil cha Devil Street ne bule season ndilete cha ndabwera nditoni apa ndemwe acheka ndifuna anthu aone mwachena tatembenukani ala zili bwinobwino ndiya ya mkulu akone mwinaso kungomuchenesa mkulu amene yeso kuti zinthu bwerani apa mkulu ayateraona banji ngati mukubisala sina katika aonese kuti zinthu zili banji iya mwagulisa kwambiri kulanga muchepese kwambiri mwina pamenepo zili bwino tatembenukani maule oye ati zimenezi zachani zamadola ati zimenezi zamadola ndathokoza kulanga ndweti kawapaso zili bwinotu yonse maule ndemwavalaso flag yecha flag ya maule chabulali avala flag ya maule sana vale iya izovala zachani ati mwavala chani abafunangala pa zamadole flag ya chani ya police flag ya maule ndithu iya kucheza tu kuno to ku Devil Street iya kuchezapo kwendapo to iya kuchezapo ndiyatu iya mwinaso tingopita apo pani anyamata ometa mete tikacheze nawo pamene mnazira ndira bwanji malira mete mnana ndira bwanji Kuwina ndi tawo ma plus. Kuwina ndi tawo. Uluza so ndi tawo. Ine amene muzuwa kale bali mili kuzotawo. Muzuwa kale. Timanena kuti titenga zikho zonse bwanji. Mazuwa kunena kuti kuwina ndi nkulimbikira. Wakazona kuti zakuja kumenya kwambiri. Koma mangombe zikazona kuti wagopasi. Ndesumazindikira kuti ndipasi wazindikira kuti ndagwadi eti. Bozuwa magazi amene basi bilani wakumenyana munthu. Amasokonesa ndani inu ndiacha ine sinema sapota kodi apa batokoza mafoni osati maochi mafoni nde pali foni ineja pali ochi ineja amatina ya digital ineja timaneja ya mivi pachichewa ya digital pachichewa pachizungu ya mive chizungu digital pachichewa ya mive so they are kuti top 8 pa top 8 simuna yake ndigrani kai kulanga top 8 ati top chani top 8 imene ifa Silver yatani yati menya koma titenga chikuchina chili chonse chaka chino zitaona 1 2 3 zapita zinazo ababa Super League yoka. Super League. Exactly. Ndia kuti top 8 yatipita. Kuti pa 8,888 pali ma digital ngati. 8,888. Yes.
ndekuti ndi 8888 madigit anga 8800 anja 88 apa 8808 pali madigit 8888 ndi follow iya program yake tu ndi imene ya Sapota kuchezapo kumvapo zabwino kulanga zabwino kumene kumatala mwadekati asiri vajan ndina wapulesi munasangala banji anachilandira koposa chikho munachilandira chabwino iye akuti anachilandira koposa do chikhoto chimene chindito kumene kulanga munapita mtauno kuzashopa ndichoka kusalima ndopita kwake mupita kudeza timu ndi timu kumalawi kunoko mpira ndi simbali yanu mbali yanu nditi mbali nayo basi mpira simbali mpira simbali yanu koma mbali yanu nditiyo basi ina akakupemphera akakutani ndi mbali yathu mpira ayi mpira simbali koma kutani munakupemphera kupemphera nde pali ma Bible 31 nde ine ndichose ma Bible 13 asalapanga 31 kuti ndidziwe ndinopemphera pa 31 pali ma Bible 31 ndichose ma Bible 13 kuti ndidziwe ndinopemphera asalapangati timangeke kireta kapena pakuti tingogesa siziteka ati apange kaija kakireta apange kakireta apange chani apange chani kakireta akuti iya apange kakireta pachichewa ndija awerengere pachizungu apange cha kakireta pachichewa apange awerengere pachizungu apange chani kakireta iya kuchezapo iya kulanga bera kuno watuchokera kutiko ndoyoka kusalima upita kuti kudezet lero wakumana ndani suna sendetwa kumana ndani chicho ngakone ndipena pake apo ndimakulondolani umandilondola nde wakumanane ndasiya ndikaichikwa mapa pang'ono yes apani pamene ya pamene pa kungova kuti Airtel umakumbukira chani munthu akangoti Airtel umakumbukira chani makumbukira zambiri pali maunits Airtel Money kulumikizana ndi anthu ena mbali zina za dziko nkhale komala komako chabwino chero ndi akuti zamadolo akuti chani zamadolo akuti manji zamadolo pachichewa ndi chani kuwerengera pachizungu calculator ndicho kanenani munene kuti pachichewa chakuti yani pachizungu chakuti pati bwana mali pachichewa kuwerengesera pachizungu calculator kunena kuti calculator akuti bwana pachichewa kuwerengera pachizungu calculator ena tu amene kuti lilongwe sisunga chani sisunga kape pachichewa chani kuwerengesera eti pachizungu calculator iya akunena kuti calculator ndithu iya zabwino timu masapota Manchester United mukabwera kuno kuno tilibe timu koma mukapita kunja Manchester United kodi mina mongo sitinena tsiku lake lweti tsiku limene munapanga passport yanu inali liti simunapange kwe koma zampina mmasatire kumalawi kuno mulibe cha tilibe timu mukapita kunja Manchester passport munapanga liti sidapangeko passport mukapita kunja Manchester United ase wamasi enda kulanga munyamule chani tabera kodase apapa titati tawerenge madziwa tikupanga cha tikuwerenga madziwa eti pachizungu chake tikupanga cha calculator koma 1 2 3 4 5 6 tikupanga chani calculator iya pachichewa kuwerengesera tikuwerenga
1 2 3 4 5 ndikutani kuwerenga eti pachizungu calculator auti tupanga cha kuwerenga pachizungu ndiya calculator ndito madza mugulisa manyi ba 50 kwache awawa titati mwina tangotenga tabola papa taponyamuka mchere kamchere tiyamwa ngati fruit kamena vegetable tiyamwa ngati ya madzi tiyamwa ngati fruit kamena vegetable tiyamwa ngati madzi tiyamwa ngati ya fruit kamena vegetable madzi fruit tiyamwa ngati ya fruit eti kwacha itaikamo chani itaikamo mchere ndeti tiyamwa ngati chani program yake ndi imene ya Sapota kucheza Sapota chezapo ndi anthu osiyana-siyana tinangofuna kuti tione kuti kodi zinthu zili bwino koma apa ndikupanga chani kuwerengesera pachizungu calculator tikupanga cha tikuwerengesera pachizungu tikupanga cha calculator ndito iya program yake ndi imene ya Sapota kucheza hapo kuona hapo cha mamini saka ndatokoza Mbaliti? Kuna watu kwenda popo. Sabino. Maule kapena MaBanker. Zabu inokulanga MaBanker za kupezeka alipo MaBanker alipo MaBanker alipo MaBanker alipo iya MaBanker tukubisa la ndi tukulowa pasi ngati Nyerere kulanga bwanji zinaenda mwanzi matititenga ziko 8 ziteka kuli kutuma kuno kuli ziko 8 tanuza lijikonjama ni yani chipiku chilimo moso ndesiveli mchipiku chimatitenga ziko 8 ziteka siveli mchipiku kulanga ino chimenji ine bullets ndi amanena za Adidas spelling Adidas nja mnamba za Adidas ninamva spelling nja sio ole mpakala spelling Adidas nja kulanga chulani kandi Z kandi V spelling Adidas nja D spelling Adidas ni jama D chwapo ni zilemba ziwili zoka zilemba ziwili zoka za Adidas ni jama DR iya spelling ya Adidas kunena kwa mkulu amene kuti DR ndikuimva tu pamene pa DR ndatokoza ne ziko mkwambiria kwenda matibachi kulanga ino municipality timu yanu ndija ndilibe timu aya mungalipire maplayer angalipire maplayer sina nayo timu angalipire maplayer mungakale ndi timu ine masabura timu wela namwene timande na kuti titenga ziko ziwiri cha season ino ziteka chikwanisa kutenga chenemu ndikuopasa ndezikapo zingati chimozi meli 100 million fuso mnalipa ndikumvana tinati banji mutenga ziwiri mutenga zingati tinati banji ipatenga chimozi matenga chimozi chiti cha chime chati nini chimetide
ndemwatenga ichicho chazanazana siti paneso tichitenga timanena kuti titenga ngoma Sapota amene kuti nditenga ifoti Sapota anozolowera kunena kuti safuna kuluza amfuna kukhala wowina utande zonse tsogolota loseraso tizataniso tsogoloso tikulosera kuti chikho chatiyene kuti koma kenako tizataniso sizingateke ndinoacha nini wa Silver Strikers Sapota spelling strikers ndi chani strikers ST R K E R S kupesa tukulu tu amene kuti ife MaBanker kwathu ndiphokoso chabe chimanena kuti titenga kenako iya ndikusiya so ndimene tikuona kuti pamene pa ino ndiacha wanyelele iya kupesa kwenda kwenda kuma hardware kunoto kulilongwe titu kwenda kunsika walilongwe titu kupeza kuma hardware kupeza usiya ena kutawa kuti achicho afika ena kutawa iya zochitika mulilongwe kodi nanga kukhoteraso mbali imeneyi tiona bwanji tione mbali imeneyi kuti kodi zinthu kumeneko kuli zotani madibaji mayo zabwino dada timu ino ndi chani MaBanker kodi zovuta zichati tinapanga za take away kapena tinaika konkulu tinaika konkulu ifendapo 47 tinangoika sipana talika yetu chabwino iya kunena tu kwa anamalira tu amene wa MaBanker kuti zinthu sizinayende matibanji ife ndieni sokokeraso ndakuona ndi akuti amene wa 28 enieni akuti sochita kukokera ndito kuyang'ana MaBanker kutere MaBanker akutawa MaBanker afuse kwa mafusawira ino ndiye MaBanker nini ena mane kuti strikers spelling strikers ndija Apojo vile kusakale. Abe sitting here. Ati safusa mafusa ambiri tu kufusa limodzi munthu kutani kugwera tu spelling strikers ndalepera kodi pa akuti top 8 imene yatikandika kutenga hii top 8 pa 8888 pali ma digit angati sitapera kodi du sub business iya MaBanker zikwenda apa MaBanker zikusowa kwenda apa MaBanker zikusowa iya fuso limodzi kugwesa tu sikawose kuti zabwino bwino matititenga mwina zikho ziwiri zitheka ife MaBanker ine sindibonga nawo zitheka zikho ziwiri sizitheka akuti hayi ine sindibanga nawo sizitheka pamene tutseka program imeneyi iya itachezako tu iya kwenda malo osiyana kuona hapo funa so kuona kuti kodi MaBanker akumva bwanji peni ili bwanji anonena atenga zikho ziwiri koma zimenezo zikupezeka zalepereka nditu maule ena kumana kuti maule anata koma iya maule akuti ife zathu ndi pa ground nditu matala pamene tikumaliza program imene ya Sapota kodi chinangwa chimene chichi mukudya ngati fruit kapena vegetable mukudya ngati fruit iya matala amene akuti akudya iya chimenechi ngati ndeti tenere monga ngati MaBanker akuti zachani zamadolo atolo chani ete zachani zamadolo eti koma chinangwa chimukudya ngati chani ngati fruit titia chinangwa chimene akudya tu ngati fruit program yake ndi imene ya Sapota kuchezapo ndi anthu osiyana koma iya MaBanker akunati ndi kodi amene achawo anali ateka away kapena tinaika konkono
Tidaiga kwa mkuno. Kuti matatu. Tidaiga kwa mkuno. Mukakazikike. Kuti awasadza kuyako. Kodi ndigulake ndimene. Manga, inu masabra ya. Timu yanu matisheti tu ada kalipobe. Masabra timu ya sheti mulandira. Masabra ya. Mukakati kulikambira mukatu sasa sokolosa. Bullet. Masabra bullet. Kodi bullet tadi chuleni chiko chimene chayatenga bullet pocha tiakwa ni mai wae. Tati yakulendi tatuze ni chiko chimene bullet yatenga posera popana. Top 8. Top 8 Kodi mu top 8 chiko chimene chaka chinocho munali matimu angati? Senito ya. Sumitawu yange koma chiko cha chani? Chiko cha top 8 atisakuzoti mu top 8 munali matimu to angati titu iya program yake ndimene ya Sapota manga mu top 8 munali matimu angati? Kudziwa. Okay, MaBanker chani kunoko? MaBanker za hardware. Okay, ati top 8 nde pa figure ya 8,888 pale ma digit angati? Takamika. 8,888 pale ma digit angati? 8,888 pale ma digit angati? Katika calculate tu bwana. Tabanga ni calculate. Tabanga ni calculate. 888 pale ma digit angati? Okay. 8,088. Ma digit ya? 5. 8,888 pale ma digit angati? 4. 6. Mwajira calculate apesa kama ngati? Mwajira calculate apesa kama ngati? Tabanga ni calculate Manga 8,888. Taire mbeni 8,000 kodo 8,088 pale matijira ngati? 4. 6. Auze pale matijira ngati? Alipo 8 alipo ngati? 8. Ate ojani top 8. Mwalimu ndi 8. Amana limgana top 8. Depa 8,888 pale matijira ngati? Mesa ndikubwereza be. Matibachi 8. Ngati? 6. Yega. Wajani? 6. Pa 8 yani? 8,888 pale matijira ngati? 6. Matibachi? 4. Pa 31 chichosa po 13 asala njako? Kabaya ni ukula katakani calculator? Masambu, tangira ni calculate, mubange calculate. Ndiye mubange yes. Osati muwerenge, koma mutile calculate. Chibanira kuti pa 31 kuchosa po 13 asala njani? 13. Pa 31 kuchosa po 13 asala 13. Kunena kwa kwa. Abala sanga, munali tuntine George Brand Pipa. Program imene ya Sajani? Zamadoro. Sajani? Zamadoro. Program yake ndimene ya supporters. Menezi ndi Zamadoro. Munali ndine George Brand Pipa. Kuno tu kunsika wa Lilongwe titu. Kumene taunapo kuti pa 8,888 pali madigiti 10. Madigiti anga 10. Pali madigiti angati 10. 8,888 pali madigiti 10. Maribanya yango zipeza vaga. Sweetie huyu. Tukungo moja tukungomponya nkamo. Timu nyanga fruit kapena vegetable. Vegetable. Yeah,